Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Batam Kamera. Oke teman-teman, di video kali ini kita mau unboxing sekaligus nyobain mikrofon clip-on lavalier mereknya Maono. Ya, mikrofon ini sebenarnya mirip dengan mikrofon Boya yang sebelumnya udah pernah saya review. Link videonya bisa teman-teman lihat di pojok kanan atas video ini. Nah, mikrofon ini bisa disambungin ke smartphone, terus kamera, laptop, itu semuanya bisa multi. Oke, langsung aja kita unboxing. Oh ya, untuk harga mikrofon ini nanti saya tulis di deskripsi video ini, dan spesifikasinya juga ada di deskripsi video. Yang pertama kita dapat kantong buat mikrofonnya. Ada mereknya Maono. Terus dapat 2 busa mikrofon. Dapat 1 klip mikrofonnya. Dapat adapter dari 3,5 ke 6,5. Dan ini adalah mikrofon Maono-nya. Kabelnya 6 meter, lumayan panjang. Sama kayak tipe Boya BY-M1. Kita juga ada dapat baterai 2 biji. Nah, sekarang kita pasang dulu mikrofonnya ke klip dan kita pasang busanya sebelum kita mau tes hasil suaranya. Nah, mic-nya ini bisa langsung disambungin ke kamera atau smartphone tanpa perlu splitter karena udah ada switch atau tombolnya. Di sini kita mau coba testing disambungin ke kamera Sony Nex 7. Ya, oke, jadi ini percobaan untuk mic Maono ya. Hasil suaranya seperti ini. Kayaknya cukup jelas untuk mic ini. Jadi kayaknya bagus hasilnya, bisa segera diorder. Oke, nanti kita ketemu lagi di pembahasan review produk lain ya. Sekarang kita coba tanpa mic ini ya. Jadi mic ini kita lepas dari kamera, hasil suara dari kamera langsung seperti ini. Jadi bisa kita lihat perbedaannya ya, tadi pakai mic ini dan kemudian sekarang pakai mic dari kamera. Cek tes 1 2 3. Oke, sekarang yang teman-teman dengar ini suaranya langsung. Oke, sekarang mikrofonnya ini saya sambungin ke smartphone. Kalau tadi kan disambungin ke kamera. Nah, sekarang disambungin ke smartphone. Oke, kali ini kita mau ngetes kalau misalkan kita punya satu mic, tapi kita gunain buat ngomong berdua. Jadi ketangkap nggak sih suara orang yang di sebelah kita itu? Jadi keuntungannya punya yang ini, untuk yang 6 meter ini fungsinya, kelebihannya apa ya? Oh ya, jadi kalau misalkan teman-teman punya lensa tele gitu ya, jarak kameranya kan jauh. Jadi pakai mic ini tetap bisa nyampe mic-nya gitu. Atau kalau misalkan teman-teman ngobrol berdua, lebih bagus mic-nya dilepas, dipegang terus gantian aja. Itu lebih bagus kayaknya gitu Mas ya. Jadi kalau suara saya sekarang ini mungkin lebih jelas dari yang tadi ya, karena jaraknya lebih dekat. Bagus juga. Itu punya 2 mic. Nah, 2 mic bisa dan 2 handphone misalkan. Oke, mungkin sampai di sini aja untuk review mikrofon Maono-nya. Teman-teman bisa nilai sendiri kualitasnya gimana. Dan kalau teman-teman ada pertanyaan boleh tulis di kolom komentar. Jangan lupa like, terus subscribe. Jadi buat teman-teman yang belum subscribe silahkan di subscribe. Dan terima kasih juga buat Mas Fajar Kumara yang udah bantuin bikin review video ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.